Chini tiffin. Good morning guys, ani hai lamsokmani Hayung Production YouTube channel o. So ang hwnkhe tabuk phungaisi jiri rubber bagano thangwi tongo. Tabuk hwnkhe bajiwi tongo. Tukuno tabuk 4:30 rok wngkhana. Tamo ang nogo 4ta o bachakha bwla khe. Bachakha, munsukha, brush khaikhe phaikha bagano. Haphano koyekdin pura vlog rok bolongo thangphuru rogo khaijakliya aswk, mane somoi kwrwi wngwi tong bwla, hwnkhe no tractor rok chalogo, akugo khetoni samung nang bwla, hwnkhe khaijakya, hwnkhe watwi wao bagano thangkhe, tini tei sal thanda, mane watwi waya tini wngkha ba din ya saimanya, diborogo wai phano mano khe. Tabuk je phungo bachama khe satung pasano naima hai wng tongo khe ba bagano thangra sini hinwi phaikha tang khe ba tini Agartala bo thangjaknai tongo tang khe ba ani bike ni manwi painani, ani BMW bike ni manwi painani hwnkhe miya hwnkha khe bike talangma khe talangkha haphano manwi manliya pura guri baikha. Pura all guri baikha miya, abo Rani Bazar, Jirania guri baikha. Ani a bike ni manwi manliya hwnkhe tini hwnkhe Agartala thangwi nai ang manwi paisinai kha. Hwnkhe tini vlog hwnkhe paiya swngnai tongdi. Homrom brom no ani dol no naisingma nukno norok. Tamo bai kisa ma naisingo no ta ani bai bini nok le kisa hachal bwla hwnkhe bongni nok hwnkhe o yang mura o hwnkhe omo khe nana songni abo nana songni nok hwnkhe yang khe kheto omo khe da samung songni nok hwnkhe chini bali school yang khe konai lama. Hwnkhe o tei kaisa nok nukmani omo khe Michael songni. Michael songno, Michael no to jotono sini baina dancer. So hey guys, hwnkhe rubber rabai painai ani hai ang nogo phirogwi tongo. Hai tini onek lengkha. Hwnkhe bagano bo vlog khaimaliya khe lama o yang nok gana o sok painai. Ang vlog khaikha khe tabuk hwnkhe ang nogo thangwi twi tukui musui mai chawi nai ang Agartala thanai tang khe ba ja ani bike ni manwi mai wngmani abono ang Agartala thangwi nai paina hanai hwnkhe gari hwnkhe to se nokni borokno dara, dara baino thanai bo baino thangwi nai bo bai baksano paiya phainai bo bai baksano phaisinai. Hwnkhe tak nogo thangna, nogo thangwi twi tai tukui musuinai, mai chawi haino hai norok bai malai phinai. So, nai tongna ani vlog tinini paiya sak, vlog ta aswk interest khaimaya phano, tobo je ang khaimani abono no naijadi tang haba aste aste nokni support bai teisa comedy vlog rok khaida mano. Aswk no khe norok hai hai mai chawi nai teisa malai phinai. So guys, hwnkhe chwng tabuk nokni nokhorlaikha, pailainai, akwinai khe ani ungkulugo tongo petuwa, ani sukno kwlaio, mane borok khe besir bhag ano dara mang nungo, ta khe bo bai khe Agartala thanai khe twi tai tukui musuino ready khe phaikha laikha chwng Agartala thana bagwi khe nai tongdi tinini vlog. Guys, hwnkhe gari o achuklai naisinglaijak, hwnkhe omo khe first gari, hwnkhe omo khe second, hwnkhe ang second gari bai thanai, first bai thalaiya, hwnkhe dara no sajak bwla khe ang bo bai thanai ta, miya bo sajak bo second hwnwi. Hwnkhe amo first number khe bo thanai. O amo Punjabi se laha. Punjab rok phai tongo. Sen Takarjala bo. Hwnkhe so guys, hwnkhe norok bai teisa haino hai malai phinai Agartala sogwinai. Hwnkhe nugwi mankha na khe chwng tabuk thangwi tongo Takarjala bridge bai laikha. Hwnkhe tabuk chwng Takarjala ni Agartala thangwi direct malai laisinai norok bai. Finally Agartala sokphaikha naiwi tong gari kwbangma, hwnkhe gari ni saka nokha kho brake kaphigwi ma tongo. Ayang borok passenger gari tongmala. So guys, finally sokphaikha khe tabuk. Are borok bag kaham kom chwng oro no. Ba tamung thang sabo chwng o ayang sujas ma thanai. O ayang. Hwnkhe Agartala sokphaima ba satung mama tung suka da. Chwng aro himwi tong. So finally Agartala sokphai, nere yang khe helmet kwbangma. Yang o khe tyre rok, ako rok khe. Aro chwng o shop o bathakjak, oro manwi painai bwla. Yang gari lai tongo. Ha? Kwbangma town o phaimani aske tongo, aske tongo. Chini para ni sai phano tongo yang o. Tamo aro khe. Dori khapa nogo nogo kharna hinwi tongo se ang. Oro ma khabi tongna jotono gari rok. Boring khaima jaga abo. Da sem bor khaisiro bo, se bor khaisiro. Boring. Boring khai tong khai ba. Mane hakor chibano khe kotor khaio hai ta bo. Koi ba? Nasi gari. Chini boring khana bagwi sap khai tongo. Machine tor bai mani duna soja. Yang obo. Kotorma kotorma. Yang hai manwi kwchara hai khelaijak. Khelaijak omo. Tiffin chana bagwi aro bathalaijak, tiffin chana kono abo. Yang peto yak sutu. Manwi songma jaga. Mwkhang sitra sitra khe. Tiffin chana nai bathalaijak. Sapung tongmani yango, gari bo peka, bokhorok bo mata khe rok. Pura tongmani ma, gari bo pe pe pong pong khaimaya, somoi thangma ala ha se kosom. Yana la pi pi thani gari. Chwng tiffin puri tangbai. Hingke chagana chabai pai malai. So finally, chwng Takarjala sokphaikha, hingke chini BMW swnamwi tongkha, hingke chini vlog a jora tini sini phone battery kom wngkha, hingke bye bye.